Hello guys, namsoko jatano ani tinin katal vlog o ke asok din ni pore ang tini sinrok ni bagai katal video upload khaimani o ke ke jung tini kaisa thayo thanglai beraina bagoi iko norok nugui mankhana bolong hasuko ade ko video to sa jeng tamo hingai tango ade arata pithu hi arata pithu ko hana yang kina tu thalem phade kina de phade kina de ko jungla hen tango ebade te mar no ya bai ka tabu jangan tis pija basi thana ko nabadi ko halap kucuk ni an lage tongani monai song porok no video camera rok sai laija ako thang dong hasugo ni ko kusuk habung kusuk ni ko bai 아파라 보고 또 야 합은 것도 좋은데 그걸 사지 그냥 합도 तो एकदम परिष्कार सुन 오 꺼봐 나는 뎁시 고속도지 패시워 마이 펠레 사가워 가이미요 펠레 건 진옥이야 쓰게 사동 그럼 따트로 걸어 이 그거 한 구석구석 Tapada jeung tahu yang pulang cuma yang ngomong. jung tabuk thang tong layo modom mongol hapungo ke an lage tongo monai song khorok ni borno tini camera khlai vlog khlai laijak ke tabuk jungga nawo sokpai khakisa phaite iko yango bolong rong ni poribesh naithokmani iko jabra rok sin parawam tirok nugyakho tirok kurui pathor ekdom yakung sasoka himang lengsuka satung tini amni kisa kom no tai nokbar botong holo Kesung tabuk iko pathor koto yango thang tongo naithokmani ojabra rok sin parawo jabra rok puskori naithokbai mani bolong ni aba hai te bolong ni tongthok nokbar kesang tongthok suka lengo tongthok ting tong ha sarai hingkai monai bo hingkai siling yai ko tongthok jangmani bolong go phai porokhai ani skang thang paijak angkha bongni ulasi himaya lengman bagoi kita buksung paisuk pai kya gana wa jati na thumani ti berisare tomoti iko yango jung paisuk pai kya iko gate no phunuk nai ta buksung o hapung sara ka sai thang lai nai te aroni mondir no nai tam mutai tong nai lai nai jung tabung nai thothok nai thongmani ekdom iko yango hangka dialog rok oro dialog tong iko mo dialog no sini o dialog no sao jung thang puro dialog rok khol klang lai nai kubangma dialog tong oro wo kei ko tabuk sung kai tong layo hapung kusuk aste khle kai tong go iko hiango lama ekdom mokoi lama chukmani hi lama gana khumro kaijak oro wo iko borok sikang thang laijak angkha leng mani kaw isi manya ko nokbar phaika hangke aram nangoi leng mani pogoi thango kisa hingke tabu iko sujara tui chung phai sok pai kya kusuk sakawo leng sukka ekdom kamani oro satungbo tungmani hingkai iko tabu yango no phunungnai pusu hapung naithok kor khaike khum kasak bajak tam khum bojani ke omotaisa hapung kusuk ekdom siri lengsuk ka ekdom naijina raw ang nukchuk kana lengmani ekdom mukhang ro kajak thamaka kolom ti ongkhoroi jung tabu yango phaisok pai ka kaisa rest house kana wo iko nok nugui mankhana tin ni kaisa nukhung ganang oro borok phaina berana phaina raw lenglana bagoi nok tangja kaisa tongo
asuk jora sokpai kha jung tabo iko hingke jung phaimani lama gana gana khum kaijak nau naithogo lengmani bagoi sakao kanante phan kurikhe ani on bagai ang tolao bwthak tongkha ang bongno saka tei saka thangmandia hanoi kebor kaisa gang thangpaijak ke angte phailia hintongno o hasam usukle kosuk ekdom kotabo hasam gawai phai sokpai kha borongni oro nok tumo kaisa lenglamani nok oro ni pujari rok tonghoi onongo iko no phunumnai pujari ni nogo tang bahayung tong iko yang tong teu nai thotho hapung awor rok nung ho no oro tong kusuk saka Jatun kuruk saka jung phai sokpai kha tabung nok jora tui ke ayang tesa lama saka tongo ang ayang thanglia borongni nok jora tui tongkha lenglau bây giờ lên xuống cơ thấy thế này ý là tao không bỏ phải liếp vô yang motongoi hukoro borongni bagan hasuk hapung nai thotho iko borobo ayang asuk saka thangmandia tep sukusuk tongkho ayang hongkai borok lengjagoi thangmandia asuk tabuk borok kifile pheka tesa yang iko ke ko hasuk nai thongma nahedi ko yang awor rok nai thonai tuk nuhoro ko borok o saka o kisa kasa angko nok lai saka o thanglai sa borok khongui ini sih thar kai mania ini sih kulit kosong mah kita sih nai nogo thang malia yang ti kusuk ini tanam aro mondir ni pujari ni nok lai saka o thangmani lama obo hongkai tabuk borok kifilei phai tongo o jagani ke angkhai to onogono lenglajak borok si video khlaiti philai jabo iko angkhai nogo yomon ke pujari ni nok suibang mani ko ekdom suiro wan na hinai tong ka suno thangpurbo puila iko amkhai oroni gurudev Kenala Gurudev no nugui mangkhana baksa sini kana baksa sini yang khana Gurudev no kai sung tau borong ni no go lenglai tong layo iko dom leng suka tei tabuk jung kai sung borong ni no go res khlaibe akon bai yang tolao angkhoi phaika no go thamani lama ke yang kai sung poila puro thang dia tabuk nai na hin phaija obono min hikai hapung saka o tui mano mani iko obono tui Kakai ko yang o tui no sung tau nai lai tongo to gana wono mutai mondir ko abono ki bisingo porda kai kholok sa mutai abono sung khuai nai liya kai yang o teb tongo saka thamani ko yang saka o thangmani hikan ke yang o kunu kurui yang o borong ni agini no kasam si hino bo kai puila first step ro oro no tangmani broi ko bongni no kasam no subai si ayang saka o tanglai brok Kau ke kaisa jabra na thotho iko nai di Kitabuk sung nai akon ang kai phai leka tabuk sung no thang tong layo ko ang phrum kai to ase aling ya tawon ke aram si ekdom tau thang tong layo ang phoi no oi और सिरी के kusuk ekdom siri pura mane hala pung tongta baga astos tekle mang khobor kai wati ni jora ke ora kai simangala tau to hakra ni jora no phaina hangka ke tap ti jora no phaima no kintu satung ni somoy onek leng kota kete mai singo hangke ora jotun sila aram sunai bere nam bagoi Konai di yang gana khum ro kaijak ko khum kesa khle batu hanai thok leng kaisa khol na khamono angkhor puro hangke ostos dekle ma angkhoro karon go hasam ekdom kusuk kitau sung kaisa phai sokai ka tola wai ko oro dalok tabuk sung no thangpuro dalok ro kholoi tongo ko dalok bang mane ekdom dalok kuli yasta bo Ono hangke dalok musubo no joto borok o dalok no siniya ke tai tongo yang o tui ro go sung kisa sikamurok naitung mani sikamurok chikon asok kurui Jomong ka usundui nai di ko usundui busuk kahama klai erek tong khara bulai kaham nung kuli angkai
Hingke antini video asok jarati no tabuk jumno paisok paijak already. Hingke tai norokno dalok khorok khormani asok phunukmani ya lengmani bagoi. Bolongo thangmani sigang video khaima naidi bolongo thango tamo obostang thangka olo wani.